សួស្តីអ្នកទាំងគ្នានឹងឲ្យឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមចូលប្លង់មួយនេះហើយតាំងនេះគឺយើងចាប់ផ្ដើមគូប្លង់ទឹកដំបូងខ្ញុំឃើញប្រគុនអញ្ចឹងគឺខ្ញុំគូប៉ូលីឡាញមួយហើយតាំងមកគឺខ្ញុំអស់សិតចម្ពាក់ក្រដាប្រគុនជំនួនពីទឹកកន្លះខ្ញុំវាយពីហ្នឹងតាំងមកគឺខ្ញុំវាយខ្មិនកូពីខ្ញុំកូពីពីប្រគុនមួយទៅប្រគុនមួយទៀតតាមប្រគុនយើងមានពីរអូខេ ហើយបន្តមកនៅនេះគឺខ្ញុំកូពីអាផុនរបស់ខ្ញុំហ្នឹងផុនរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើអាផុនទៅយោដែលយើងទៅទៅសាអត្រប់ចុះហ្នឹងឬក៏ផុនដែលយើងនេះប្រើជាយូនីតចឹងឡាបូអីចឹងទៅហើយហ្នឹងហើយឥឡូវនេះគឺខ្ញុំកូពីម្ដងឲ្យប្រគុនដោយសារឥឡូវហ្នឹងគឺយើងមានទឹកប្រគុនមួយហើយនឹងទឹកបាញ់កូនមួយអូខេ and then ខ្ញុំនេះគូឡាញទឹកស្អាតគឺខ្ញុំដាក់ពណ៌វាពណ៌ខៀវដែលបានឃើញចឹងហើយតោះមកគឺខ្ញុំចាប់ដើមកូពីអាផុយនឹងយកមកដាក់ផុយនៅកន្លែងឡាបូនេះមួយហើយនឹងកន្លែងនេះមួយទៀតអូខេហើយ and then នេះឡាបូឡាបូឡាបូឡាបូនេះមួយទៀតអូខេឡែងនេះសិនយល់អ្នកនរគ្នាវាមិនឡាបូវាសិនហើយ កែតមកខ្ញុំប្រើខ្មិនប៉ូលីឡាញទៀតដើម្បីគូឡាញទយោអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញថាឡាបូនេះវាសិនណាវាឡាបូណាដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំគូបងចូលគ្នាអញ្ចឹងទៅតោះមកគ្រុតជាមកក្រៅហើយចំពោះទយោមួយអូខេខ្ញុំចាប់ដើមគូជាមកក្រៅអញ្ចឹងទៅកន្លែងនេះកន្លែងនេះខ្ញុំអត់សិតអាផុយមានចូលក្នុងអញ្ចឹងទៅហើយខ្ញុំចាប់ដើមគូប៉ូលីឡាដាក់ទយោមួយមួយខាងក្រៅទៀត ហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំគូឡាញទៅជាពីស្ងឹងឡាបូនឹងគឺមកខ្នែកជាមួយអាឡាញនៅក្រៅទៀតហ្នឹងអូខេហើយខ្ញុំដាក់ពណ៌ខៀវសារពណ៌ខៀវហ្នឹងគឺយើងរីហ្វឺទៅទយោពណ៌ទយោទឹកត្រជាក់ហ្នឹងហើយខ្ញុំពណ៌ទយោទឹកក្រៅគឺយើងដាក់ពណ៌ក្រហមទីទៀតនៅក្នុងនេះដើម្បីទៅជាទឹកត្រជាក់ទៅមក ខ្ញុំគូទាញឡាញម្ដងណាហើយតោះមកខ្ញុំហ្វីឡេវានៅកាមសូនមកវាកែងហើយអូខេខ្ញុំគូទាញវាស្មើគ្នាអានេះគូទាញស្មើគ្នាណាជាងទីទៅហើយខ្ញុំប្រើខមមិនអឹមអេដើម្បីផែនវាទៅជាពណ៌ខៀវអូខេឥឡូវយើងមើលទៅដូចជាអស់ហើយអាស៊ីស្តមយើងហ្នឹងហើយកុំឲ្យញ៉ៃញ៉ៃយូរគឺយើងកូពីខ្លោទៅនឹង សរុបយើងមកហ្នឹងកូពីមកខ្ញុំអត់សំភាយឡៃឡើយយូរហើយតោះមកខ្ញុំកូពីយកមកដាក់កន្លែងនេះហើយខ្ញុំទាញទយោយកមកដាក់កន្លែងនេះហើយខ្ញុំឃើញថាអូខេទយោទាញទយោមិនគឺវាចំអក្រាបរបស់ក្លោតមកញ៉ោះចំវាធ្វើឲ្យទយោយើងវិញអញ្ចឹងខ្ញុំទាញវាសំមីហើយបន្តមកយើងមើលទៅដូចជាអស់នៅអូខេខ្ញុំឃើញកន្លែងនេះវានៅពេលដែលយើងគូរវាអមមុនអញ្ចឹងវាខាន់ទយោអញ្ចឹងយើងអាចរត់កាន់ជាងតិចមកហើយខ្ញុំផែនវា តែមកខ្ញុំហ្វីឡេវាឡៃនេះអញ្ចឹងវាថាយើងចំណាញ់ចំណូលទយោបានច្រើនអូខេហើយបន្តមកយើងមើលវាទៅទីជានឹងឯងគូទៅសានដូចជាអស់ហើយអញ្ចឹងគឺយើងចាប់ផ្ដើមកូពីខ្ញុំកូពីអាមេសិនទយោនេះយកមកដាក់មកទៅមកគូអីញ៉ៃញ៉ៃច្រើនតបែឡៃឡើតហើយនឹងឯងយើងមើលទយោយើងចាក់ស្ដែងទៅចំពោះទយោមួយអូខេ ខ្ញុំឃើញមានអ្នកគលាចាស់ជាងខ្ញុំទាញវាខាត់ចូលជាងយឺតទៅនៅពេលដែលយើងតឡាចាស់ហ្នឹងគេយើងតឡាគេអញ្ចាញ់ហ្នឹងក៏មកខាត់ទយោច្រើនហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំទាញទយោមេយើងគេចូលជាងទៅជាគេមិនគេថាខ្ញុំមិនដឹងសំខាន់ជាងគេអ្នកតឡាចាស់ស្ដែងហើយចំពោះឯកន្លែងនេះគឺខ្ញុំគូស៊ីមបលហ្គេតបាល់មួយដើម្បីយើងដាក់ ប្រព័ន្ធទឹកចូលក្នុងគេហ្នឹងគេខ្ញុំគូរញ៉ាំខ្មែរអញ្ចឹងទៅហើយតោះមកខ្ញុំដាក់វាបង្ហោមហើយខ្ញុំប្លុកវាខ្ញុំចេះថាគេវ៉ាលែងទៅអូខេតោះមកខ្ញុំយ៉ាស់គូច្រឡំដៃខ្ញុំប្រើខមមិនអឹមខ្ញុំមិនអនុទីនេះដើម្បីធ្វើ control ទឹកវាទៅហើយចំពោះឡានគេយើងមិនសិនហើយចំពោះទំហំទយោចាក់ស្ដែងយើងមើលតាមចាក់ស្ដែងទៅធំតូចទៅតាមនឹងចាក់ស្ដែងសំខាន់គឺយើងក៏ចេះបែកក្រោមខ្លះពី ซิสเต็มตึกสาตึกไฟจังนะเมื่อตามจัดไฟเลยละตัวไปตึกเวียมันจังแต่ปนังละทงไปจะไปขาดเดียวแต่ปนังแต่เวียได้อันนั้นวีจะเดินทงมันได้โอเคให้ตัวมาคือยืนจับปนังแมนซินโยโอเคแมนซินโยเด้อยงยงทราเวียสันผมเคยนิโยนะในเวียในชายชายยงทราเวียสันนั่นเองถึงยิ่งสู้ไปยืนแสดงทำกราวโอเคไรนี้คือยงทีมเวียซีสมาคเนียดับใบเมื่อเธอไปเดินสะอาดได้จังนะโอเคยงกุปปี้ในมอมมือทิศให้ไรนี้
nhóm đã tha underground là sao đây thì dù nhóm còn underground đây á chứ nhóm đã underground UG đứng cư mình bị tha underground ok hệ thống máu lại ní cái dòng ra của mình ở nằm bởi tiên bia tròn là lại sẽ bởi lại cạnh nè nằm bởi đạo bia tròn cái xung tư mặt nè hay bởi thông máu nhóm đồ bia cháu nhóm tiên bia giờ mở đạo mình sẵn cái lấy làm bộ nè hay bởi thông máu là sao chứ thứ tư unit bao dưỡng là unit thật xa đó trên bia làm bộ mình thấy ai cả đời đánh unit bao dưỡng cư lên một hay thật ngọt ok cho nhóm tiên bia tạo cái đào chẳng tới hay bởi thông máu cư nhóm mình sẵn hãy bởi thà CWS nâng cư bởi bình bao dưỡng cư cover supply thật trẻ chẳng hạn thật dỗ hay thật máu cư nhóm mình sẵn bia tiêu lên một hay nhưng tiên cho mình đấy nhưng đã thử dụng lên một phần được nếu bằng tay chạy xoáy khi dương ta là underground đầy chạy xoáy của dương đã biết việc thả dù chi dương ta mở viết underground ok hôm tập mới em vô lại những thứ sáu cái nhóm tiên như mình đã thử dụng mình đấy hai nhóm đã thả vừa thử dụng mấy xa phi hai nhóm đã underground đôi khi nếu bởi dương bực cầm underground đầy này anh đã thử dụng đi hay tập máu chung vô lại đi ok nhóm chưa ấy nhẹ nhàng chán nhóm cục bìa này giờ mình đã tập môn tập 3 và đồ hòa xô tích tuổi cũng mời khách về vô ok lại đi cái nhóm đã thá CWS để ấn mà pay ấm ấm ok lại đi được cái này nhóm cục bìa năng máu nhóm control C nhóm control V máu copy phải chẳng hạn nè cái dương đang hái hay là ngày chỉ mà ok nhưng copy biển này mà mùi tiết là bây giờ mình đã làm bỏ sinh nè lại cái liền đây lại ấy nắng ok nhưng khi nào copy biển mà cái nhé chỉ mà nhóm bộ việc mà trong cái đàn đúng không anh ấy nhưng mà đang thử mấy cái nhóm para của mình ấy tiền về trắng đồng bài tiền của apple nếu của ấy cả là để tiền của apple thế vì vậy chứ những tiền này đã về trắng thì lưu cho cái nào mới tới khi sàn chẳng hạn thì mới những tiền này đi nhưng mà đã về smart thì chúng mới là hạt cầu ok nhưng mới tới cho nên bảo vía cứ về smart thì chắc nhưng mirror về mirror đồng bài mention thì vô cái này ok cái anh nhưng mention về là sao ấy anh ấy vị trí tự do mỗi cái vị trí unit tránh cho những dân khẩu khăn này là sao lại nấy cơ nhóm đã tham thái underground bởi dân tuần đường underground mà ok hai bộ tổng máu nhóm mình sẵn tự do mà đàm tiệt cho nhóm copy à trắng nếu nhóm chơi thừa à trắng thì bị dù cho nhóm copy vì có nhóm mirror khi nhóm mirror hóa nhóm mù vì giờ mình đặt lại nấy hai tổng máu cơ nhóm sẽ đầy với chúng em mà đang thấy mình thấy video sẽ ở đây ok lại đi cái nhóm xong lại đặt thả từ vụ lên một phẩy pram là giải unit mà dưỡng trên pi cho những đặt một phẩy pram từ vì là o chiên thế bây giờ làm phẩy của ba này đấy nhóm dễ chừng làm phẩy về tiếp bị tắc sao chẳng nên này mình tập năng nghe được nữa ok lại đi một phẩy pram từ hỏi rồi ấy giờ mình một con pi dưỡng supply từ một con pi chứ cô đặt một phẩy pram từ vì là o ok lại đi nhóm copy và nâng giờ máu men sánh cái lại chan bà côn ok lại đi tên là chân em lấy ok this one hôm tập mới nhóm chấp đó movie là sao bị khó nhóm movie giờ mình đã nơi tí tán lại nè ok hôm tập mới nhóm tiền vì ở viên smart này mà tự viên xa chẳng hả nè ok ok nhóm phải tiền vì ở viên smart này ok chân hai á dùng bệnh mực hành này mình đòn có những copy về xa về chân về dòng chân dùng chân dùng copy về của mọi được về đẹp lòng nhưng chân tới chương cái chân là đi play mà để chân từ hay gì chúng tôi lại nếu chúng ta lại một phải pram hay để chúng ta lại một phải pram là sao ta unit nhưng chân tới tập pi thì dù mà nào muốn tập pi chứ nhưng ta lại một phải pram của cái group crawl này khi dân trong para lê sáng phí của mình là mình tại vì chẳng ai chẳng ai chẳng ai hay không nên dân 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 sẽ viết hai nâng tiêu mối depend on costing hai mối tiết cứ material thứ mà dân sẽ viết càng là chẳng càng là lo hai mối tiết cứ quality cứ cùng được hiệp ok hay and then chẳng bình ổn nâng mình tập bản thân thế ở con chẳng nè ở khả nè bye bye see you later.